Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya rencana mau mikat burung ya. Burung apa aja? Burung kecil-kecilan gitu. Soalnya di sini banyak. Nah, mungkin saya di sini nih masang pulut ya. Saya pakai pulut. Mungkin di sini saya tempelin pulut. Dan nggak tahu apa aja yang saya dapat, burung apa aja gitu. Saya nggak tahu. Mungkin kita nanti juga tahu. Nah, kamera nanti saya taruh di sini. Pulut saya taruh di sini. Kita langsung ke videonya aja ya guys. Nah, kalau burung kecil ya mungkin saya rilis. Sebagian saya rilis tuh burungnya. Oke, kita lanjut ke video. Kita pasang kulitnya dulu guys. Guys, saya tinggal dulu guys. Karena saya harus ini ya, harus ngumpet saya guys. Guys, tadi pakai suara yang tadi kagak ada yang deket. Kita coba pakai suara gereja guys.
Guys, kita dapat burung ini ya, apa namanya, seer. Jadi kita rilis aja, karena menurut saya burung ini kalau nggak bisa peliharanya itu mudah mati gitu, jadi kasihan. Kita rilis aja, cuma dapat 2 tadi, yang lain pada kabur semua. So kita rilis semuanya. Nah, kita dapat 2 burung. Kita rilis semuanya guys. 1, 2, 3. Mabur. 1 terbang. 2,